Bella. No! No. Sì, 20 secondi di qua. Ciao. 30 secondi. Sì, stamattina. Sì. Bravo, dai, bene! Bella. Dai, ragazzi! Bravo, Alex! Bravo, Alex!